Serimónia demonstrasaun prátika ba teknolojia inovativa ne'e hala'o iha salaun Fundasaun Oriente Dili, tersa-feira, loron 27 fulan Fevereiru tinan ne'e. Prezidente ACT Affairs Unipessoal LDA, Evangelino Soares Monteiro, informa, kooperasaun entre kompañia AFES ho Clear Waters Oceania hakarak halo investimentu iha área bee moos nian, uza mákina prodús bee husi anin. No servisu ne'e kooperasaun entre timoroan ho kompañia estranjeiru, hodi kria mós servisu ba timoroan sira iha rai-laran, tanba Timor-Leste rasik seidauk iha istória kona-ba hemu bee moos husi anin, ida-ne'e primeira vez iha Timor-Leste. Hakarak atu hahú kooperasaun entre kompañia AFES ho kompañia Clean Water husi Sydney, ne'ebé mak mai para atu halo investimentu kona-ba bee moos. Bee ne'e uza mákina, bee ne'e mai husi anin, mai husi umildade, ne'ebé mak hanesan ohin esplika iha laran. Nia umildade ne'e husi 15% ba leten ne'e nia prodús ona bee. Tanba ida-ne'e maka, ida-ne'e importante halo kooperasaun entre kompañia timoroan ho kompañia estranjeira, hanesan ohin Clean Water ohin ne'e, para ita halo investimentu, nune'e bele kria servisu mós iha rai-laran, i kria mós bee ne'ebé moos ba ita-nia komunidade, portantu iha sidade, no mós iha foho. Tanba ida-ne'e mak mákina ida-ne'e teknolojia foun, ke klaru ke ne'e difisil atu halo saida, maibé husi kompañia rua ne'e, kompañia australianu ho kompañia timoroan, ami-nia responsabilidade para fó treinamentu ba ita-nia konsumidores sira iha Timor tomak, atu nune'e sira bele uza mákina ida-ne'e para prodús bee, nune'e timoroan sira tomak bele hemu bee ne'ebé mai husi anin, tanba ita seidauk iha istória ida ke hemu bee mai husi anin. So ida-ne'e mak pela primeira vez, kompañia AFES ho kompañia Clean Water husi Austrália halo promosaun ohin para halo investimentu iha Timor para kria servisu, nune'e mós ba bee moos ne'ebé maka ho teknolojia foun, bee ne'e rasik mai husi foho, ke moos tebetebes ba ita-nia konsumidores, portantu, ida-ne'e mak hakarak atu. Ha'u-nia naran Evangelino Monteiro Soares. Enkuantu Prezidente Clean Waters Oceania, Peter Ilas afirma, sira iha mákina atu prodús bee moos liuhusi anin. No aleinde ne'e, sira mós sei halo treinamentu ba timoroan sira, hodi halo monitorizasaun ba mákina ne'ebé sira fornese ne'e. La'ós ne'e de'it, sira mós sei ko'alia kona-ba liña internet ho naran Netlink, ne'ebé sei halo rede la'o ho velosidade lalais liu, lori mai iha Timor-Leste. Objetivu atu impor mákina ida-ne'e atu prodús bee moos liuhusi anin ho umidade. Entaun, nia objetivu mak ne'e, kuandu produtu ne'e iha ne'e ita presiza, nia mós sei prepara timoroan sira, atu fó kampu de traballu timoroan sira, i atu fó treinamentu ba timoroan sira, iha ne'e, iha Austrália, para halo manutensaun regulár ba mákina ida ne'ebé ke sira fornese husi Austrália. Ho liña internet hanesan ohin nia aprezenta, se iha oportunidade nia hatama para atu ajuda. Hanesan ita-boot sira hatene liña internet ne'e kuaze fraku loos. Entaun liña internet ida-ne'e hatama, sei halo koneksaun ho satélite sira-nian, i sei fó liña internet ne'ebé ke lais liu para bele fornese to'o área rurál sira hotu, para ema hotu bele asesu. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.